Nih gua kasih tahu caranya buat ngebersihin es yang ada di dalam kulkas. Caranya gampang, nggak pakai ribet. Pertama, kosongin isi kulkas. Kedua, yang paling bawah lu biarin nih. Jangan lupa switchnya dikecilin. Nah, di bawah sini lu kasih ganjelan biar airnya turun gitu ya. Gua pakai tutup tupperware. Airnya nampung di sini paling bawah. Jangan lupa kulkasnya lu kipasin pakai kipas angin. Setel aja yang paling gede. Tampakannya deh itu. Tungguin aja selama setengah jam, habis itu bersih deh pasti. Percaya.